sil skine. Dy wieren steane stil, eb en floed sil net ferdwine. Wit dat it altyd waaie sil. Wy binne jonges fan it plattelân. Wy binne natuerlik de Fryske natoer, dat giet ús oan it hert. Dat is, dêr binne wy mei opgroeid. Dus. Dus lit alles lekker ride, duorsum, grien en skjin. De natoer stiet oan ús side en dit is noch mar it begjin. Jou it troch. Ik tink dat iedereen op syn eigen manier syn bêst dwaan moat foar in better miljeu. En myn wurk is muzyk meitsje, nûmers skriuwe, sjonge. En ik wol op dy manier wol ik in bydrage leverje oan duorsumens. Jou it troch, lit sjen dat it kin, jou it troch. It is net puer kommersjele bedoelingen. Nee, nee, no ja goed, wat, wat natuerlik wol sa is, is, en dat fyn ik ek hiel belangryk, it is ek foaral hiel aardich om te dwaan. Stichting Jou It Troch organisearret yn oktober har earste evenemint, de Grien Tsien Muzyktoer. Dêrby sille 10 muzikanten by duorsume hoarekagelegenheden del om op te treden. Akoestysk, fansels.